Uziva njani, sisi? Sisi, kubuhlungu. Intamo yam, sisi, ayivumi. Iimbambo zam nazo, sisi. Kubuhlungu xa ndiphefumla, sisi. Sisi? Hayi, njani? Awuphazamanga, sisi, kum? Ewe, sisi. Hayi kaloku, wena ngusisi wakho mna. Uqale nini undiyazi uba ndusisi wakho? Hayibo, hayi, uzoba right, yeva. Uxolo, sisi. Ucela uxolo, sisi, ngento yonke endayenzayo, sisi. Ndiyaxolisa, sisi. Nam, sisi, ndandisenziwa ziingqondo zobuntwana. Hayibo, hayi kaloku wena ubona into, unambeko. Uzawuthini ke? Uyabona ngokunje uza ufuna thina uhlanjwe sithi, njengoba ungakwazi nokwenza nto, ubuyele thina ngoku. Kaloku wena ufuna uphuma uhambe neento zakho zinganokutsho. Andikubhilivi ngoku, yazi, andikubhilivi tu, andikubhilivi. Xolo, sisi. Hayi, hayi, suthi sisi. Kaloku, sisi, izinto siyazona ngemilomo, siphinde sizilungise kwangemilomo. Yho, hayi sana, ngoku unetheory nje ethile, unetheory ethile. Hayi, qhawula nomoya sehlotyeni. Bendicela ntana, sisi, ndicela undilungise umlenze wam, sisi, ungathi unecramp. Ungazilungisi nje nana, zilungise kaloku, zilungise, zilungise, sisi. Sicenge, sicenge, sisi, uzilungise. Yabona iinyembezi zomntu omdala. Mntanam, uhleli kakuhle kodwa? Yho, mama, ndicela imilenze yam, mama. Hayi mama, hayi mama, ayiyo ke ngole uyenzayo. Yho, mama. Nalapha emlenzeni ulimele? Bubumenemene ke obu, bubumenemene, mama, obu. Ndingakuphathela iikawusi, nana? Uxolo, mama, bendicela undibekele ikhushini apha ngase. Okay. Ha, hey! Iza, iza. Mama, mama. Yho. Mama. Phumla. Mama. Ke mntanam, phumla ke mntanam. Mama. Siso. Ayinguwe kaloku wenza le nto, ayinguwe tu. Hayi kaloku, nibabantwana bam, sozijike loo nto leyo. Hayi bo, hayi mama. Ndingumzali. Bubumenemene. Ndohlala ndingumzali. Okabani lo bekusefa, ekukhomba, ekwenza yonke into, mama? Yonke into inexesha layo, mntanam. Sisi. Yonke into inexesha layo. Hayi mama, hayi mama. Sisi, ndiyacela, sisi, into eyenzekayo, sisi, ipast mayibe yipast, sisi, sifocuse kwifuture ngoku, ndiyacela. Sathi isifundiswe ipast, ipast, hayi kaloku. Xola, ntombam. Hayi. Xola, mntanam. Hayi. Xola, yabo ngoku. Iphi imoto kanokutsho anene-insurance? Imoto kanokutsho ngoku qu. Xa sekunje kaloku, mntanam, funeka simxolele yonke into. Hayi. Zonke izinto ziyenzeka. Qhu, Funeka imoto. sixole. Hayi mama. Simxolele. Endiyithandayo nje Funeka sijonge le meko. Endiyithandayo nje iinyembezi, iinyembezi zakho, mama, khaziwele phantsi. Phufu imoto kanokutsho, iphi imali? Mayimnese imali yakhe, imali yakhe kaloku. Mayimthathe imilenze ise ngapha, intlungu izithi izimbambaze, mama, izimbambaze intlungu. Imali kaloku, imali. Wenu. Endinxiba yena kaloku, nditya yena. Funeka uthini? Umxolele. Sakhe ndibona imali xa ihambe ekhitshini yomenzela ukutya, ibuye imphathele ukutya ngetreyi, iglasi engenaminwe, glasi engenaminwe kaloku. Yena funa iglasi engenaminwe, ii-coffee table zakhe. Sengathi awuhlalanga kakuhle nje, mntana. Sisi, sisi. Ihamba kanje. Xolo, mama, bendicela uthetha nosisi. Okay. Sisi. Hayi, thetha nana, khwanyusa ivolume kaloku. Uyakhwaza umo wakho, uthetheli phantsi, uyakhwaza, uyakhawulezisa. Nyusa ivolume, sisi, nyusa, nyusa, sisi, andikuva. Kulungile, sisi. Nyusela kaloku nana, nyusela, uyakhwaza wena, izandla zakho ziyaphatha, ziyakhomba. Sisi, cela uxolo, sisi. Ndiyavuma, sisi, andenzanga kakuhle, kodwa ndicela undixolele, sisi. Hayi jini, wena uyaxolisa ubhethuna imbeko. Ndandikuxelela uba ngumbeko, unganazi uba ndimdala apha kuwe, ngoba ndiyile nto endiyiyo engenamali, wanenza le nto. Mxolele, mntanam, mxolele. Inyembezi mazingaweli kuwe, inyembezi zakhe. Akuselula ukutsho, mama. Xolele, mntana. Because ngokuba ngathi andihloniphi wena, mama, because Kodwa sisi, ndisifundile isifundo sam, sobe ndibuye ndiphinde, sisi. Hayi wena usoqarha. Ungayixola, mntana, uba le nto uyithethayo. Uyayibona uba loo nto ithethayo ibe Uzothi xa sehamba ngezi nyawo, ngezi ibe isike amazantsi entliziyweni. Hayi, yabona xa sehamba ngeenyawo zakhe mama, uzawusiphakamela, siphakamele ezisofeni zakhe. Jonga ngoku sihleli kwiisofa zonokutsho. Ngoku ulapha ezantsi ngoku uncedwa sithi mama. Hayi, neva mna, hlala nomntakho oyintanda mntakabawo. Ushini? Hayibo. Hayi, uxolo malube khona abantwana. Hayi, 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 hayi. Bekho uxolo. Akho nto sinoyenza. UThixo beyenza ngabom yonke le nto. Efuna uba ebefuna usidibanisa. Uva njani ngontombam? Intlungu mama. Umqolo. Akho ndawo yophukileyo kodwa apha emqolo. Ugqirha mama uthena i-spinal cord sam sophukile mama. Sobe ndiye ndiphinde ndikwazi ukuhamba. Xolo mntanam, xolo, xolo, xolo mntanam, xolo, xolo. Sukhala, ndawusoloko ndikhona nanini ecaleni kwakho. Ndingakubonise Ndawusoloko ndikhona ecaleni kwakho mntanam. Sendide ndipanishwe ngolu hlobo. Xolo sana lwam, xolo. Size ndiphinde ndikwazi ukwenza abantwana, size ndiphinde ndikwazi Hayi, oogqirha ngabantu bangayithetha into, kodwa kusenokwenzeka uba uThixo yena usazokulungisa uphinde uphindele esimeni sakho. Onke amaphupha am mama atshabalele. Ikamva lam mama. Kho kwanto itshabaleleyo sana lwam, kho kwanto itshabaleleyo, uzoba rayithi. Uzoba rayithi, uzoba rayithi.